Eccoci giunti a Cala Fuili. Ultima scala per finire una Strepitoso. Sì, una bellissima giornata, come ho detto forse è una, una delle più belle che abbiamo fatto. I passaggini. Ciao. Bye. Ciao.